Olúfẹ́mi Ṣọlágadé Lanlẹ́yìn Ṣọlá. Àtúnkì City Senator Ridwan Adésọjí Aládé Àkànbí ọkọ láìpáyà Àdùkẹ́. Akí Pa Timothy Jọlá Oṣó bàbá wa nìyẹn láti Ìbàràpá. Alhaji Mufutau Adisa Gbayawu Akínyẹkújọkọ. Ẹnjíníà Dayọ̀ Lawal bàbá olóríire Akínyẹ kábọ̀sáré wa a máa rí yín bá. Alhaji Bello Adeleke Ọládèjì bàbá bá ònìyẹn Akíndáròmọdé àyẹ̀fẹ̀ fún wa. Apostle Samson Adéròmú láti Ìbàràpá náà ni. Olóyè C.A. Ajíbádé àkí àwọn náà. Alhaji Abu Adéjàre Gbàdàmọ́sí Gbàdàmọ́sí Akínyẹ káàbọ̀ Akíndáròmọdé lẹ́ẹ̀kan sí comrade Moshood.